Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 15 tarík Marc 2026, aijjar hóboror surhí. British hókumotor aros, Rohingya Bormar decóttar bisar. Iranor hámla Israelor Prime Ministeror moutor perecan. Bangladecor Bhashan Char Rohingyar perecan. Bormar military toiyari, power gosái diba 2008 kanun. Arakan State Mog hátiyar dóijje dhaáiyor elan, ratiya manúic no nolibór. UN or dhaáir perecan, Bormar laráir hálot. Amerikar hókumotor elan, Iranor noiya zimmadare maribár mastermind. Mog hátiyar dóijje dhaáiyor laráir mukabela ARSA r freedom fighter. Fuaindor mabafor aros, zelottún eri dibór. Aijjar hóboror húlasa. British, UK, United Kingdomor hókumot, Prime Minister Starmer hókumotor UN or Bormar ambassador Mrs Sanders torfóttun Bormar military power coup gorí decóttar zimmadar NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti de gura fuain de héndilla becá-becí Bormar military zulum ókkol gorí aiyé de héndilla military híbare mumikká duniyar kanunor torof sáza di zaibolla de Bormar military decóttar zimmadar ókkol bon gorí rakí bút goijjé de híbare kanunor torof mani no lo ar híba sóiyi democracy de kanunor torof bút no buliyó UN or British hókumotor torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtira héndilla kún hórabi soler de zulumore bon goríbolla de gura fuain ókkol bon gorí rakí tarare zoldi eri dibolla de Rohingya ethnic minority r uore Bormar military genocide goijjé de hínor uore sóiyi torika loi bisar roi faibolla de ASEAN fañssán corot motafek mumikká ham gorí zaibolla buli British hókumote Bormar military safot de decóttar fúañti modot gorí zaibo buliyó British UN or ambassador torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtira Rohingyar uore bisar roi faibolla yó kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de British report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de híbar bou de híbar fua héndilla híbar egana guccí de Iranor hókumotor torfóttun drone de missile loina Iranor torfóttun zobordos hámla goijjé de íbar modde Israelor hókumotor Prime Minister mara giyé de híyanor fúañtira híbar báiyo hospitalor modde zohómor gali loina mara giyé buliyó Iranor hókumotor torfóttu de héndilla Israelor hókumotor torfóttun híbar bái mara giyé de híyan elan gorí aileyó ehónor thaimor modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu mori giyé de héndilla hóbor ókkol social media platform or modde becá-becí duñrer de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Israelor torfóttu yó mabala yiánore sáf gorí elan no gorér. Ar sárer torfóttun duniyair nozoror modde Benjamin Netanyahu de híbar fua mara giyé de híyan becá-becí héndilla dhoóñr dhoóñr siyasi manúic de Iranor de héndilla becá-becí dhoóñr dhoóñr news or torfóttun yiánore elan gorí aileyó héndilla hoddin age zibá niki AI generate video uggúa banaiyé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu ye héndilla Iranor modde noiya supreme zimmadarore hótom gorí zaibo buli hoi video modde hotá hoilde video íba héndilla fake de ar híba AI loi banaiyé de héndilla uggúa video de héndilla híbar lorasoror de hotá de háte de héndilla hár ekkán sis AI loi banaiyé de héndilla sobut motafek lot faiyé de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu mara giyé de héndilla becá-becí maincór nozoror modde aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Israel report. Myanmar Arakan State ottún genocide hái Bangladesh Cox's Bazar camp or modde fori accíl de héndilla Rohingya refugee case ore Bangladesh Awami League Front Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor thaimor modde camp or bútore becá-becí manúic óiye nuarer buli hoiyéna Rohingya ókkolore bola zuri dóriyéna héndilla thiañ lalus di dalalor cíkar goríyéna Rohingya 30,000 uore foijjonto Bhashan Char diyar modde foóñsai diyé de héndilla Rohingya refugee Bhashan Char diyar hálot din bodin hóraf ói aiyér, héndilla ham horos loi, elóm loi, nela gola loi becá-becí dukkór hálotor modde asé de híyanor fúañtira kessú Rohingya refugee ókkol Bhashan Char diyar zulumore bordac gorí no fari Cox's Bazar egana guccí asé de héndilla hálotore saibolla buli nole but loi aibolla kucíc gorer thaimor modde Bangladecor hókumotor Joint Force fulicor torfóttun gireftar gorína ar hítarare bon gorí rakí ehónor thaimor modde action loina sáza di zaibo buli hoi Bangladecor hókumotor fulicor torfóttun elan gorí aileyó héndilla Fortify Rights de UNHCR sar de UN or torfóttun. Mumkin Bangladecor bútore noiya hókumot boni aiyé de hítarar torfóttun Bácon Cór diyaré bon goríbolla de, Bácon Cór diyat asé de Rohingya ókkolore azadir sáte lorasora goríbolla buli Fortify Rights or torfóttun guzori giyé de thaimor modde aros gorí aileyó ehónor thaimor modde Bangladecor bútore noiya Prime Minister de noiya hókumot boni aiccé de hítarar hañsé Bácon Cór diyaré bon goríbolla de Rohingyar azadire kúli dibolla buli aros goijjé. Ar sáre torfóttun Bácon Cór diyat asé Rohingya ókkol beca beci zulumor cíkar ór buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun aiyédde April macor modde búre ziti faijjé de ítarare power re gosái di zaibo de yíanor fúañtira siyasi hókumot bodoli zaileyó 2008 or kanun hóde íba honó halotot no bodolibo, military ye no bodolibo, 2008 or kanunre hefazot rakíbolla buli military hóde íba Bormar bútore hámica tákiyana zaibo, ar military zimma yíanore 2008 or kanun motafek soli zaibolla buli zimmadar ókkol faldai diyona zaibo buliyó military chief Min Aung Hlaing e elan goijjé, zibár modde dec no báñgibolla de, zat no báñgibolla de, híndilla decóre hefazot rakíbolla buli Bormar military chief e 2008 or kanun motafek decóttaré hefazot rakí hókum gorí zaibo, ar 2008 or kanun híba fottí zonottún mana foribó buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde military chief Min Aung Hlaing or torfóttun decótta bút NLD ye sóiyi torof no goré buli hoi power re kop gorí nizor power re thikai rakíbolla de 2008 or kanun estemal gorí decóttaré zulum gorí aiyé de, híndilla 2008 or kanun híba CRPH de, NUG de, híndilla aró hátiyar de daik ókkole hótom goijjé buli hoi elan gorí aileyó military ye 2008 or kanun motafek hókumot gorí zadde óile Bormar bútore yáttu aró halot hóraf óit fare buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan state or bútore military council e lorai gorí cóor ókkolore kobza goijjé de Mog hátiyar dóijje de daittor hóttun Arakanor bútore kessú cóor ókkolor modde manúic no nolibólla ratiya de híndilla hawai plane loi hámla goré de híndilla musibottún basit faribólla buli ratiya karfiu zari goijjé buliyó Mog hátiyar dóijje de daiyor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtira híndilla raitor 10 baze lóti cúru gorí beinna 4 baze foijjonto eçé bútore manúic nela gola no goríbolla buli hókum goijjé de híyanor fúañtira híndilla ze honókiye thaimor bara mumkin lorasora goré de óile hítarare hókumotor hóttun kanuni torof Mog hátiyar dóijje de daiye sáza di zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Arakan state or bútore asé de Rohingya ókkolor nela gola loi híndilla hána loi, dabai ocút loi, biyaram loi, bicí dukkór halotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Arakan state Saitu hoó de zaga híyanor modde zibá Mog hátiyar dóijje de dai ALP military side or hóttun ham goré zibá Arakan Liberation Party híbaye Saitu modde asé de Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér ar thiañ foicá ókkol gunári lor híndilla beca beci mara dóra ókkol gorédde híndilla Arakan Times or modde perecanir sáte Saitu r bútottin report goijjé de híyanor fúañtira Saitu modde asé de Rohingya ókkol híndilla ALP Mog hátiyar dóijje de daiyor beca beci zulumor cíkar ór buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikar President Donald Trump or torfóttun noiya uggwá policy fas goijjé zibár modde Iranor modde noiya supreme zimmadar bana diya giyé de Mojtaba Khamenei de zibá Iran Islamic Revolutionary Guard de zibá national security zimmadar Ali ítarar de híndilla Iranor kessú top leader ókkol Amerikar hañsé hóborre foóñsar ar hítara hon zagat hoçé ki goré inor hóbor foóñsar de óile Amerikar hókumotor hóttun zará hóbor foóñsaibo hítararé US dollar 10 million ore foijjonto hádiya de enam di zaibo buliyó híndilla US President Donald Trump e elan goijjé de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde Amerika de Israelor torfóttun noiya supreme zimmadar boinné de híbare mumkin zane basito tákito no dibo de híyanor fúañtira híbare yó mari félaibo buli hoi Amerika de Israelor torfóttun dómki di aiyé de híyanor fúañtira Iranor bútore top leader de noiya supreme zimmadar bana di de ítarar mora de zinta hóbor honókiye foóñsar de óile ítarare US dollar million ore foijjonto hádiya di zaibo buli hoi Amerikar hókumote wanted hísabe ítarare aziya elan goijjé. Mumkin Iranor ore Amerikaye zobordos híndilla B-2, B-1 bom loi de asé hámla goríbo, zibár modde Middle East or bútore yar honó halotor modde hámla no goríle híndilla torika luksan foóñsai zaibo buliyó dómki diya giyé. Yián óiye de US Iran report. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de freedom fighter ARSA r torfóttun kanuni statement diyanor modde Arkan state-or bútore héndilla zeddún zat ókkol asé, decóitta maincór uore honó hálotor modde lussanodde hámla goríbolla niyot erada nái, mumkin no goré, age no goríbo, ehónor thaimor modde yó honó hálotor modde hámla goríbolla héndilla kisímor niyot nái buli yó ARSA torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtine. Arkanor bútore zat zeddún asé hítara fottíkkanor azadi de right ore faibolla de héndilla zibá niki Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjore thail loina ARSA loi Marcor 8 de 7 tarikor dormiyanor modde zobordos lorai hámla goijjé dé íbar modde Mog hátiyar dóijjore thail torfóttun dazon hañsó foijjonto mot óiye dé híyanor fúañtine. Ehónor thaimor modde Mog hátiyar dóijjore thail de ARSA loi lamba thaim foijjonto lorai gorát tákibo, zetekkal foijjonto Arkanor hók de right de azadi zetekkal no fai, etekkal mukabela goríbo buli yó ARSA r statement motafek zana giyé. Ehónor thaimor modde Arkan state-or bútore din bodin Rohingyar uore beca beci naforoti torika loi zulum gorí aiyé dé hínore zoldi bon goríbolla de mumkin yattór zobordos hámla goríbo buli yó héndilla ARSA torfóttun húñciyari diyé dé híyanor fúañtine. Arkanor bútore decóitta ókkolore honó hálotor modde hámla gorédde héndilla nái, ze niki Mog hátiyar dóijjore thail ítara social media, héndilla mediar muúntu uniform gán di ailé yó ítara oinno mikká lorasora gorí, ói somot manúic hísabe lorasora gorí buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar ARSA r report. Myanmar Arkan state-or bútottún genocide de zulum háiyana bordac gorí no fari Bangladecor de Arkan state-or bútottún border line, añçar line, jañsor line, Malaysia, Indonesia, Thailand, héndilla atarafot decor modde Rohingya ókkol nizor janore basaibolla buli sahara loibolla sofor goijjíl dé hálotor modde beca beci Rohingya refugee ókkolottún passport, visa, document de honó card héndilla legal no tánor zoriya Malaysiar zobinot de Indonesiar zobinor bútore beca beci Rohingya ókkol ziyólor bútore ehónor thaimor modde beca beci perecani de Malaysiar ziyólor bútore TB de héndilla beca beci samor biyaram de folor hálotor modde mukabela gora foredde híyanor fúañtine. Ei Malaysiar zobinor bútore duk fadde Rohingya refugee ókkolore zoldi eri dibolla buli Bormar hókumotor genocide háiye dé héndilla Rohingyar maa baf fuain de beca beci Malaysiar hókumotore de Indonesiar hókumotore dorhas goredde híyanor fúañtine. Ehónor thaimor modde Rohingya refugee ókkol Malaysiar ziyólor bútore lamba bosór foijjonto biyaramot de héndilla bout kisimor perecani loi zulum loi mukabela gora foredde ítarare zoldi eri dibolla de e Rohingya ókkololla báfibolla buli dece bidece Rohingya zimmadar de insaniyotor hókor dhair hañsé Arkan Times or modde maa bafor torfóttun report goijjé dé híyanor fúañtine. Rohingya hóde íba duniyar bútore genocide loi mukabela gora foredde héndilla Rohingya refugee ókkol dece bidece ziyólot bona asé ítarare zoldi eri dibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Rohingya ziyólor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.